Attaccando come architetto. E come tu dico bene. Eppure si chiama c'è da ancora. Ho fatto che se c'è un mio. Vabbè, se è fatto tardi, io me ne torno a studiare. Tu che fai, Lilliput? No, no, mi sono un attimo occupato ormai in fretta. E va buono che stiamo cercando, per un figlio di per un figlio, per un figlio di mezza volta, per un figlio di volta, amico mio. Ma cosa c'entrare? Io ho detto my friend. E non vuoi terminare la casa se non vuoi ma tu ne Ma io dicevo my friend, cioè mie amiche. E fate come l'ha fatta mamma. È quella mamma inglese ha fatto. No, vado via che si è fatto tardi. Aspetta, dai, Yamma, dopo con te. Aspetta, ho innamorato di pezzi. Ancora? Ma perché? Chi se la mangiava? Tu hai il fegato malato. La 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 la. Dico qua sta cristiana. A patata. Ah, signora inglese. Agnora giapponese. A buttare no. A tastiera no per tu ma. Sigaretta. Come, sono bello proprio. Ecco. Fermate per la C. Piatto di farmaco. Mamma mia, sta bene, sta bene, Giovanni. E ti ci vuole proprio pazienza. Sì. No, ti va a scapare. Mamma, mamma, sono sempre così in discussione seduta. No, quando viene a signora non finisce più. E palle. Non è. Anna E Greg. palle. E basta, ma me lo sai che ho fatto la tutta giornata e non ce la faccio su. Su, su, vai dai, mamma ci dà buona notizia a Filomena che ti sta aspettando. Datelo buono. Donna Concha dove andare? Ma dove vai? Ma c'hai la casa a cucinare, non mi stai dando quando passa il pacco di là qua. Donna Concha, essendo praticamente veramente che senza la luce di mia moglie non ha potuto fare la spesa, non è che per... Eh, hai capito, ormai ne tre, ne pure cinque, venite con me. Dunque, dice oggi abbiamo acceso la parlata. Ah, beh. Oggi abbiamo, oggi abbiamo mangiato concetto. Andiamo, alzati e cammina. Abitiamo questa Lazzaro. Io vai camarino.